Tini hai salono 11 December 2019 o Parliament o Bharat hapang kaisa bill tubimani, o bill wngkha CAB. Oboni yagulo North East ni kwbangma haste o bill no gosiya bai gosiya wngphano phan khlaiwi CAB bill no CAA Act swlamwi lukurokni khorang khwnayawi haktor hapang o bill no pass khaimani. O bill no pass khaimani no kitingwi no Tripura haste gwnangwi bo Tiprasa rok haya khe ba dal bidal Tiprasa rwng swrwngnai rok choba nokhorwi guli pojonto chamani. Tephano o bill no kasui maya wngmani hasteni dal bidal Tiprasa Student Organization. Amtwi motharokni bisingono TSF kaisa rwng swrwngnai bodol tongmani je belai kheno o bill no kha samani bisingtwi borok protest khailaimani. Amtwi kheno salsa NESO ni kobokmung bai belai kheno jur kodomwi choba nokhorwi silai guli chamani hasteni kisa Tiprasa rwng swrwngnairok tephano o bill no kasui maya wngmani. Tabuk jora twi phano TSF borokni choba thakya kho. CAA no repeal khlainani sanmung bai tini hai salo haino hai borok tini Agartala ni Gandhi murti bwskango borokni kha dungmung phunukha CAA no haino hai norphinani sanmung bai. Oboni logi logi CAA no implement khaiyani sanmung bo borok tini narwkha tinini o kha dukmani bisingtwi khlaiwi. O CAA no norya hinkhe teibo kotor choba songchanai NESO bai gwdalai hinwi tini husiari rikha Agartala Town Committee ni achuk phang TSF mothani Monish Debbarma. Oboni logi logi koktwma thumnairok bai swngjak kha hinkhe tabuk joratwi CAA ni bisingtwi bwswk borokno citizenship rijak kha tei phainai salo bwswk borokno rinani thangwi tong, o data norok sai da man hinwi swngjak khe bo tini mungsa oboni phirokmung kaham khe riwi manliya. TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! TSF ni hojilai! Tipra hao chwngsanai! TSF ni hojilai! Tipra hao chwngsanai! TSF long live! Long live, long live! TSF long live! Long live, long live! Thwi nangkha thwi rinai, phan nangkha phan rinai, CAA no kasunai! Kasunai, kasunai! Thwi nangkha thwi rinai, phan nangkha phan rinai, CAA no kasunai! Kasunai, kasunai! CAA Tripura implement khai manglak. Manglak, manglak. CAA Tripura implement khai manglak. Manglak, manglak. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. Hai khe choba cholikha. Cholikha, cholikha. TSF. Long live. Tipra dopha. Long live. 11 December. Black Day. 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 TSF long live. Long live, long live. Ani kok, chwng saimano tinini hai salo 2019 o Indian government Rajya Sabha o kaisa CAB mungtwi kaisa bill borok tubui pass khailaimani. Omo actually kaisa bill ya, omo kaisa maraktok kaisa virus hai poison, jeta chini Tripura hani lukurokno tei entire North East ni borokrokno demolish khainani, number songkha kom kom rinani, omtwi hai kaisa virus borok Tripura hao implement khaina thangkha, implement khai si paikha, India o borok kaisa bill tumani, Indian government. Chwng o bono sejagwino 2019 ni simi tabuk jora chwng demand khai tongo je CAA no Tripura implement ta khaidi, CAA no repeal khaina bagwi chwng demand khai tongmani. Phiya ba belai kha khamo, o CAA ni movement khaina thangwi no chini Tripura hao, chini Tiprasa rok, chini TSF ni platform o chwng movement khlaiwi silai guli pono chwng kokjak kha, thwi pono chwng yor kha, o CAA no chwng kasuna thangwi. Phiya ba Indian government takbo chini khorang no khwnaya kho, Indian government takbo siring. Jodi se Indian government chini CAA ni movement borok jodi o CAA no repeal khaiya hwnkhe, o CAA no tisaya hwnkhe, chwng TSF rok, chwng NESO bai gwdalwi chwng teibo kotor movement khainani chwng ready tongo. Bwswk jora khaino tini? Tini to chwng Black Day, entire North East no khai tongo, observing khai tongo, NESO bai ringjak. Hwnkhe chwng swrapsa oro Black Day khainai, khai pore chini Black Day no chwng oro mwthaknai. CAA waisa parliament o implement wng thangjak, pass wng thangjak, abono teisa borok repeal bahai khe khainai? Jodi repeal khaina hwnkha hwnkhe, jehetu je lama twi borok o bill no pass khlaikha, a lama twi no borok teisa House o majority vote bai borok o bill no teibo repeal khainani abo bong yago a power tongo. Jehetu chwng saimano CAA simi ya Tripura o kwbangma bill chwng TSF rok khorang tisawi AFSPA hai bill rokno chwng TSF rok khorang tisawi AFSPA hai rokno chwng withdraw khairikha Tripura ni. So omo hai CAA no bo chwng kha khlaio Tripura hani lukurok jodi thansa tongkha hwnkhe chwng TSF ni platform twino TSF ni twijulma baino chwng chini Tripura hani CAA no bo chwng repeal khairibano hwnwi chwng kha khlaio. Hambai. Tripura o to CAA implement ADC area o simi yansao. General area o tongnai. Tabuk jora CAA ni bisingtwi bwswk borokno citizenship rwjak kha, ba bwskango bwswkno rwjaknai aborokno kuno totho jona hakha. Exact data to chini yago kwrwi kho, khorok bwswkno rijak kha. Phiya ba kaisa kok ajak kasao. CAA ADC o implement wngglak, thik ase, abo chini TSF ni movement khaino chwng at least ADC no chwng banchiri tubui mankha. Kintu kok khna khe hai se ADC ki Tripura ni baire diba? ADC bo Tripura ni bisingo no. Na ADC ni kuno ari tabuk khajak. ADC ni ari taksuk jora khajak ya hwnkha hwnkhe Indian government tei Tripura government bahai khe borok guarantee ri saiman je ADC o kuno buini bosongni borokno CAA rijak glak hinwi. Omo belai proshno kotor. Chwng omono sanai, jehetu ADC Tripura ni bisingo khopjagwi tongo ba, chwng saimano ADC kwlai, kwlai wngna. Phiya ba chwng ADC bo Tripura ni bisingo no tongo, chwng amono chwng secure feel khaiya. Abo bagwi chwng o CAA no Tripura ni repeal khainani chwng tisanani chwng reject khlaio omo hai act rokno chwng gosi maya. Ani kok kha bwsa tabuk jora CAA ni bisingtwi 2014 ni simi te implement nai bwla bo to. Bwswk borokno citizenship rwjak kha tei bwswk rwjakna thangwi tong, abo no data da collection khaikha. Chini thani omo accurate jeta chwng maya kho, wngwi mano chini process choli tongo, chwng RTI khlai tongo. Bwskang salo omoni full data chwng phainai, aphuru chwng press meet ni bisingtwi no chini Tripura hani lukurokno chwng saklainai, Tripura hao khorok bwswkno CAA rijak kha. Chini omoni process choli tongo, chwng RTI khai tongo. Hambai. Tini salono chini India government je CAA no ui twi himani chwng NESU tai TSF chwng mono notice o accept khaimaya. Age to CAB tongmani, haiphano CAA khaina borok khaikha, amo chwng tabukbo accept khaiya, chwng ulobo khaiya. Tamoni bagwi hinba sara notice o jodi CAA chalu wngkha hwnkhe ba implement wngkha hwnkhe, amo chini North East ni joto state no chini je hayungni je bwsa hinjaknai rok, indigenous people rokni bagwi belai chaya. Tamoni bagwi hinba kwbangma baireni je borok phainai rok chwngno chari digitwi, bebak digitwi no chwngno mwnagwi sibainai. Moni bagwi chwng mono tabukbo oppose khai tongo. Chwng mono oppose je borok kaisa repeal khaiya se bonto chwng mono oppose khai tongnai. Amono chini TSF tai NESU bai chwng dagi jago, chwng omo khai tongo. Nini sinimung tamo? Ani sinimung khe TSF Vice President Pintu Debbarma, Central Committee.